pravilna prehrana i kretanje. Za naše zdravlje je važno boraviti u prirodi. Kretati se, hodati, trčati, voziti bicikl, igrati se i još mnogo toga. Važno je i trenirati neki sport. Nogomet, odbojku, gimnastiku, košarku, plivanje. Nakon boravka u prirodi i vježbanja, zadovoljni smo i spremni za učenje. Koji je tvoj omiljeni sportaš ili sportašica? Koji je tvoj omiljeni sport? Za naše zdravlje važna je i pravilna prehrana. Pogledaj čega sve ima u ovoj košari. Prehrana treba biti redovita, raznolika i umjerena. Kada kupuješ hranu, razmisli o ovome. Po mogućnosti domaća i svježa. Što god možeš zasaditi u svom vrtu, zasadi sam ili sama. Ujutro kad se probudimo, pojedemo zajutrak. To može biti žitarice i mlijeko sa suhim voćem. Prije podne, najčešće u školi, pojedemo doručak. Za doručak možeš pojesti praženi kruh s marmeladom ili nekim namazom i popiti čaj s medom i limunom. U podne je vrijeme ručka. Tada možeš pojesti meso s povrćem. Mnogi od vas vole jesti paštu. Nakon ručka popi čašu vode. Poslije podne je užina. Za užinu pojedi voće. Navečer jedemo večeru. Za večeru možeš pojesti ribu i povrće. Nakon večere obavezno popi čašu vode. A sada nekoliko zadataka. Prvi zadatak je osmisli zdravi jelovnik. Drugi zadatak je osmisli neku vježbu ili aktivnost. I treći zadatak, osmisli što možeš raditi u prirodi. Hvala na pažnji.